Илин эҥэр киин уонна Бүлүү сүнньүн улуустарыгар үүтү тутар сыананы киилэтин 30 солкуобай оҥоруу былааннанар. Ол курдук кэлэр сылтан сүөһүнү иитиигэ государство көмөтүн механизма уларыйан ынах сүөһүнү ахсаанын оннунан хаалларарга көрүллэр субвенция суох буолар. Ити үп үүтү тутар сыананы үрдэтэргэ туһаныллыаҕа. Маннык тыа хаһаайыстыбатын өйөөһүҥҥэ олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарыгар государство кэккэ боломуочуйатын сүктэрии туһунан сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэр туһунан бүгүн Ил Түмэн тустаах кэмитиэтэ кэлэр пленарнай мунньахха бастакы ааҕыыга көрөрү сүбэлээтэ. Ким элбэх үүтү ыыр, ол хачыланыыга. Уонна мин этиэм этэ, холобура, итиннэ өссө эбии бу переработка миэстэтигэр туттарбыт туох тэрилтэ. Иннэ алта солкуобай эбиэн сөп, иннэ 10 солкуобай эбиэн итэп-тиннэҕинэ холобура 36 төрдүн солкуобай буолуон сөп. Холобура, переработка хайдах хаачыстыбалаахтык туттарыттан кини төһө үүтүн высшая сорка туттарар дуу, первый сорка туттарар дуу, второй сорка туттарар дуу, ону инник үчүгдүк үлэлэһин наада диэн. Доллар курса үрдүү турар, евро курса үрдүү турар. Онтон биһиги маннык условияҕа мин санаабар бу тыа хаһаайыстыбатыгар бу сөптөөх оҕус дии саныыбын.